Афиналтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу Аԥсны шәазааҭгылар сҭахуп, иахышәҳәаауеи? Ари акы акәым, ҩба акәым, хԥа акәым, мчыбжьык аҩнуҵҟа уаша аахҭыс ҟалахьоу зегьы ирдыруоуп, ижәдыруоуп. Ас иҟало иалагар, аҳәынҭқарра ҳзыргылаӡом. Иҽеиӡам. Иҽеихангьы ҟалаӡом, апорядок ҟаҳамҵар. Аӡә иакәӡам, ҳазынтәгьы иҟаҳҵароуп. Аӡәы егьи изыҟаҵаӡом. Ҳрыцхраароуп, нас зегь ҟалоит. Зегьы ус ҳҳәоит, первый президент ихароуп, второй ихароуп, третий ихароуп, четвёртый ихароуп. Изхароу ҳауаажәлар роуп. Амца ахароума, еидгылароума, акы аныҟалалак амитинг ҟаҵаны абра зегь ҳаидгылоуп. Иахьа абри аҩыза аамҭа ҳазҭагылоу, аус иҟалаз аҵыхәала еизаны игыланы абри аҩыза ҟамлароуп ҳәа зырымҳәои ҳауаажәлар? Егьа џьара гәамра иҟоу зегьы ыҟоуп. Изхараӡам ауаа ршьуап, рышьлап, ирблакьҟарц адәы иқәуп. Никакой управы нет. Абри аанкылатәуп, абри ауп. Иуҳәоит ҳәа акры иаҵанакуама? Цәгьамыцәгьала ҳаҷкәынцәа зегьы рыԥсы ақәҵаны аҭынчра иааргаз, ари азоума изаарга? Ахәыҷқәагьы избо аҿар зегьы урҭгьы аҵара иаҿуп. Иаанкылатәуп, ари ԥсыхәа змамоуп. Саакашвили иус техникала азыҳәан, убри азыҳәан дықәырцеит. Саакашвили иҟаиҵаз ҟаҵатәуп убрагьы. Аӷьычцәа аӡә дмаауа, Қырҭтәылоума, дыноума, Урыстәылоума, аӡә дмаауа иҟаҵатәуп. Уи ҟарымҵакәа егьҟалаӡом ара иахьа. Ԥсуаҵас аус еилыргаратәуп. Досу иԥсы иара дижыроуп, баша ирҳәаӡом аԥсуа. Уи ҳшьа иалоуп. Уажәы ҳаӷоу, нас, аӡәы акы ихьыр, шамахамзар дышшаӡом, иара ихала дазхәыцны имч иахәозар, иус еилиргоит. Ас ҟауҵар ҟалома, аԥсшьацәа маауа аԥсы ршьуеит, абри зегьы ҳара ҳауп, ҳхала апорядок аныҟаҳамҵа, нас иаҳзаауада ара? Зегьы згәыӷуа иаха ишәроуп. Абас ҟазҵо иаанкыланы абарҭ ауаа ирбаратәы знык, аба иршьыр икнаҳаны, нас уаҳа аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Аҭагылазаашьа даара ибааԥсуп. Изыҟалаз, ишыҟалаз атәы ҳәара са сзалагаӡом, аха ари убри, убраанӡа аҩаӡара, убраанӡа инеит, аҩаӡара ҳәа зҳәом алаҟәыра аҭагылазаашьа. Ари провокациоуп. Цас ҳәа иҟаҵоу, ҳара ҳауаа рыла иҟаҵазаргьы, идзырҟаҵо даҽа мчқәоуп ҳәа ус сгәы иаанагоит. Акәымзар, асҵәҟьа ҳара ҳхы мҩаԥаҳгоит ҳәа сара сгәы иаанагаӡомызт, абриаҟара схыҵхьеит. Ас иԥшьоу ахҭыс Аԥсны ахьӡ ланарҟәуеит, уаҳа царҭа амамкәа. Иланарҟәуеит, ари ҳарнакуам, иланарҟәуеит Аԥсны. Абриаҟара ҳгәы зыздуу, абриаҟара абри аҩыза аиааира згаз абра ҳаҷкәынцәа, абна рыԥсы зыхҭнаҳҵаз ҳхақәиҭрагьы акгьы иаԥсамкәа, иаргьы акгьы иаԥсамкәа иҟаҳҵоит. Абри аҭыԥ инықәҳамҵа. Зегьы, ари уажәы хар аӡәы идҵаны, ани ихароуп, ари ихароуп, ус руама, егьиума ҳәа акәӡам, ара зегьы ҳхароуп. Абри баԥхьа игылоу, са саргьы сналалан, зегьы ҳхароуп, абас иахьаҟалаз аҭагылазаашьа.